25 maja. Patron błogosławiony Jakub Strzemie. Modlimy się za poległych w obronie ojczyzny. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przybądź Duchu Święty, ześnij z nieba wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź Ojcze ubogich, przyjdź Dawco łask drogich, przyjdź światłości i sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utuleniem. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, tylko cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, spuść nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej, ludem sobie powierzonym, mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa za poległych w obronie Ojczyzny. Boże Wszechmogący, polecam Twojemu miłosierdziu dusze poległych naszych żołnierzy, bohaterów i wszystkich, którzy oddali swe życie w obronie drogiej Ojczyzny i którzy przelali krew swoją w obronie nie tylko kraju naszego, ale i w obronie wiary świętej. Niech ich męczeństwo poniesione w obronie wiary i ojczyzny uwolni ich duszę od mąk czyściowych i wyjedna im wieczną nagrodę w niebie. Boże miłosierny, błagam Cię, zabrać mi i siostrami,
którzy nie wahali się w obronie prawa i bezpieczeństwa złożyć największej ofiary, to jest swojej krwi i życia. Spraw, o Boże, aby stali się uczestnikami wiecznego zbawienia. Błagamy Cię o to przez mękę i śmierć Zbawiciela naszego, przez Jego serce najświętsze, przez zasługi i przyczynę Jego niepokalanej Matki oraz świętych patronów i patronek narodu naszego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Litania do błogosławionego Jakuba Strzemię za poległych w obronie Ojczyzny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, jaśniejący żywą wiarą, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, umocniony wielką nadzieją, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, pałający miłością Boga i bliźniego, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, roztropny w działaniu, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, sprawiedliwy w rządzeniu, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, wstrzemięźliwy w używaniu dóbr doczesnych, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, mężny w trudnościach i przeciwnościach życia, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, pełen darów Ducha Świętego, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, gorliwy czcicielu Najświętszego Sakramentu, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, miłośniku i apostole czci Najświętszej Maryi Panny, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, chlubo zakonu franciszkańskiego, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, wielki pasterzu Lwowa, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, niezmordowany w głoszeniu nauki Chrystusowej, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, dobry pasterzu owczarni Chrystusowej, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, nauczycielu braci odłączonych od Kościoła, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, nawracający niewierzących, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, opiekunie ubogich, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, obrońco uciśnionych, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, miłośniku jedności i zgody, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, na wzór Chrystusa, cichy i pokornego serca, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, Ojcze i stróżu naszej Ojczyzny, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, możny patronie przed Bogiem, módl się za nami. Błogosławiony Jakubie, wsławiony wielu cudami, módl się za nami. Abyśmy Boga kochali nade wszystko, uproś nam u Boga. Abyśmy byli wiernymi dziećmi Kościoła Świętego, uproś nam u Boga. Abyśmy byli gorliwymi czcicielami Najświętszego Sakramentu, uproś nam u Boga. Abyśmy często i godnie przyjmowali Komunię Świętą, uproś nam u Boga. Abyśmy byli wiernymi czcicielami Najświętszej Maryi Panny, uproś nam u Boga. Abyśmy kochali naszą Ojczyznę, uproś nam u Boga.
abyśmy kochali naszych bliźnich i wyświadczali im dobro, uproś nam u Boga. Abyśmy Ciebie zawsze wzywali i naśladowali, uproś nam u Boga. Abyśmy za Twoim stawiennictwem doznawali łask i cudów, uproś nam u Boga. Abyśmy z Tobą królowali w niebie, uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty błogosławiony Jakubie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty obdarzyłeś błogosławionego Jakuba Strzemię, biskupa, apostolską gorliwością w głoszeniu Ewangelii. Spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem zawsze składali Tobie świadectwo przez naszą wiarę i czyny. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wezwanie do błogosławionego Jakuba Strzemię. Błogosławiony Jakubie Strzemię, wielki i gorący czcicielu Najświętszej Maryi Panny, prosimy Ciebie o łaskę miłowania Matki Jezusa, który, gdy zobaczył ją stojącą pod krzyżem, oddał swemu uczniowi za matkę, a i w ten sposób stała się matką naszą. Ona jest naszą najlepszą i najczulszą matką. Ty, nasz patronie, otaczałeś ją wielką czcią, dlatego w czasie trudów swego pasterskiego życia modliłeś się: okaż mi się matką. I zobaczyłeś ją. Ona, pokazując swego syna, rzekła: masz matkę i jej syna. Nie jesteśmy godni tak wielkiej łaski, ale błagamy Cię, błogosławiony Jakubie, uproś nam łaskę kochania całym sercem Matkę Bożą, byśmy mieli ją zawsze przed oczyma duszy i z niezachwianą ufnością wzywali jej nieustającej pomocy we wszystkich naszych potrzebach duchowych i doczesnych. Abyśmy spełniali jej prośbę, by czynić wszystko, cokolwiek powie nam jej Syn. Niechaj doskonałe pełnienie woli Bożej przyczynia się za jej wstawiennictwem do naszego uświęcania, a w ten sposób, abyśmy zasłużyli na oglądanie Matki i jej Syna w chwale nieba. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.